Bueno, ya está descargado, como vemos. Lo abrimos por aquí, por el mismo celular. Whatever. Cualquiera de estos. Por ejemplo, le damos a llamada. La puntualidad es el respeto. Vale, me llaman, oye, ya no me llama, que manden ya la... Ahí sale videollamada. Le damos llamada o lo que sea. Pierde el respeto, pero cuando es una persona solvente. Y hazlo con llama. Solo podrás llamar a la gente que ya estén actualizados. O sea, vamos a llamar si está o no. No puede, si sí o si no. Whatever. Y ahí está llamando, mirando ahí. Video. Dígame, mamá. Recuerda que el gran amor. Bueno, ya vieron. Es creíble, funciona. Bye. Fue todo por hoy.